Bonjour à vous tous, chers membres de la communauté Foi Vivante. Soyez les bienvenus dans ce nouveau temps de prière du matin. Je suis vraiment heureux, de vous retrouver aujourd'hui, vous qui cherchez chaque jour à marcher par la foi et non par la vue. Que la paix du Seigneur remplisse vos cœurs alors que nous nous préparons à vivre ensemble un moment spirituel fort. La prière que nous allons faire aujourd'hui est inspirée d'un verset fondamental de la vie chrétienne. Hébreux 11, Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Cette parole nous rappelle que la foi ne repose pas sur ce que l'on ressent, ni sur ce que l'on voit, mais sur la fidélité inébranlable de Dieu. Nous traversons tous des périodes de doute, de fatigue ou de silence de Dieu. Parfois, tout semble flou, instable, voire injuste. Mais c'est précisément dans ces moments-là que notre foi doit être nourrie, rafraîchie, affermie. C'est pourquoi cette prière est importante. Elle a pour but de t'aider à reprendre force, à renouveler ta confiance en Dieu et à avancer même quand tout semble incertain. Avant que nous entrions dans cette prière, je t'invite à cliquer sur le bouton « J'aime » juste sous la vidéo. Ce geste simple permet à cette prière de toucher encore plus de cœurs et de fortifier ceux qui vivent peut-être une épreuve silencieuse. Et si tu n'es pas encore abonné à cette chaîne, je t'invite à le faire dès maintenant. Foi Vivante, c'est une communauté de prière, de croissance spirituelle, de feu et de restauration. Active la cloche de notification, car chaque jour, une parole, une prière, un encouragement peut changer ta perspective. Je t'encourage aussi à partager cette prière à au moins 7 personnes. 7 amis, collègues ou membres de ta famille qui ont peut-être perdu espoir, qui traversent un désert ou qui se battent intérieurement sans en parler. Ce partage peut devenir pour eux un tournant, une lumière dans leur nuit, une force nouvelle. Maintenant, prépare ton cœur, libère ton esprit, car nous allons ensemble prier pour que ta foi soit fortifiée et que ta confiance en Dieu soit renouvelée. Hébreux 11, Or la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère. Père céleste, Dieu vivant et fidèle, ce matin encore, je viens me tenir devant toi tel que je suis. Peut-être faible, peut-être fatigué, peut-être dans le doute, mais jamais sans espoir. Car même dans mes moments les plus sombres, je sais que tu es là. Tu n'as pas changé, tu restes le même. Mais avant d'aller plus loin, je m'adresse à toi, frère, sœur dans la foi. Écris en commentaire cette déclaration. Seigneur, fortifie ma foi et renouvelle ma confiance en toi. Et ajoute une intention personnelle. Un domaine où tu te sens faible. Une situation que tu ne comprends pas. Un moment où tu as besoin d'aide pour continuer à croire. Fais-le maintenant avec foi, car le simple fait de l'écrire est déjà un acte de foi, un cri vers le ciel. Et Dieu honore chaque cri sincère. Seigneur, je t'élève ce matin parce que tu es le Dieu de mes commencements, de mes combats et de mes victoires. Même quand je ne comprends pas ce que tu fais, je choisis aujourd'hui de te faire confiance. Je choisis la foi plutôt que la peur. Je choisis l'espérance plutôt que la résignation. Je choisis de croire encore, malgré tout. Mais je t'avoue, Seigneur, que parfois, c'est difficile. Difficile de prier quand les réponses n'arrivent pas. Difficile de croire quand les portes restent fermées. Difficile d'espérer quand les saisons se prolongent et que le silence devient pesant. Alors je te crie aujourd'hui, aide-moi à croire encore, aide-moi à m'attacher à tes promesses, aide-moi à rester debout dans la foi. Viens, Seigneur, et renouvelle mes forces comme l'aigle. Ravive en moi cette foi qui déplace les montagnes. Fais renaître l'assurance dans mon cœur, même quand tout me dit de baisser les bras. Seigneur, je te remets mes doutes, mes peurs, mes blessures, mes et-si, mes pourquoi, mais jusqu'à quand? Tu es le Dieu qui voit le fond de mon cœur. Tu connais mes combats invisibles. Tu sais ce que les autres ne voient pas. Toi seul peux fortifier ce qui est brisé. Donne-moi une foi persévérante, une foi qui ne dépend pas des circonstances, une foi qui t'adore même dans l'épreuve.
une foi qui espère même dans le désert, une foi qui avance même sans voir, même sans comprendre. Rappelle-moi, Seigneur, que tu es plus grand que mes peurs, plus fidèle que mes pensées, plus puissant que mes ennemis. Quand je suis faible, tu es ma force. Quand je doute, tu es ma lumière. Quand je tombe, tu me relèves. Seigneur, fortifie aussi la foi de ceux que j'aime, mes proches, ma famille, mes frères et sœurs dans la foi. Fais de nous une génération de croyants solides, enracinés, inébranlables. Une armée de témoins qui marchent par la foi et non par la vue. Et même si les choses n'évoluent pas comme je l'espérais, je choisis de te faire confiance. Car tu es un Dieu fidèle, tu n'abandonnes jamais ceux qui se confient en toi. Tu travailles même dans les coulisses, même dans le silence. Alors aujourd'hui, Seigneur, je m'avance avec foi, je marche avec assurance. Je déclare que ma vie est entre tes mains et que tu accompliras tout ce que tu as promis. Au nom puissant de Jésus-Christ, Amen. Prière pour le succès et la grandeur dans nos vies. Seigneur mon Dieu, toi qui règnes sur le ciel et la terre, toi qui es le commencement et la fin, je viens à toi aujourd'hui avec un désir profond dans mon cœur, voir ta grandeur se manifester dans ma vie. Je ne te cherche pas par ambition charnelle, je ne viens pas pour exalter mon nom. Mais je viens parce que je sais que tu prends plaisir à élever ceux qui s'humilient devant toi, à faire briller ceux qui marchent dans l'obéissance, à couronner de succès ceux qui te placent en premier dans leurs projets. Seigneur, je suis fatigué de vivre en dessous de ce que tu as prévu pour moi. Fatigué, de stagner, de tourner en rond, de rêver sans jamais voir l'accomplissement. Mais aujourd'hui, je m'élève dans la foi. Je m'élève pour déclarer que ma vie a été créée pour refléter ta grandeur et que le succès selon ton cœur est une bénédiction, pas un piège. Je te remets mes rêves, mes aspirations, mes idées, même celles que j'ai mises de côté parce que j'avais peur d'échouer. Je te confie mes projets, mes plans, mes intentions, et je te demande de souffler dessus par ton esprit. Seigneur, viens prendre la première place dans mon agenda, dans mes décisions, dans mes choix professionnels, dans ma manière de gérer mon temps, mon énergie, mes ressources. Fais-moi marcher avec sagesse, avec précision, avec excellence. Je te demande la faveur surnaturelle, celle qui ouvre les portes que personne ne peut fermer, celle qui m'élève dans les lieux où je ne suis même pas censé être reconnu. Je te demande d'être ma stratégie, mon intelligence, mon réseau, mon avance. Ô Père, je sais que sans toi, mes efforts sont vains. Je peux me battre, courir, investir, apprendre, travailler sans relâche, mais s'il manque ton souffle, rien ne tiendra. Alors je te le dis aujourd'hui avec des larmes dans l'âme. Réussir sans toi ne m'intéresse pas. Je ne veux pas d'un succès qui me vide. Je ne veux pas d'une grandeur qui m'éloigne de toi. Je veux ta version de la grandeur, celle qui construit, qui inspire, qui transforme, celle qui fait du bien aux autres, celle qui te rend gloire. Seigneur, apprends-moi à penser grand. Enlève de mon esprit les limitations héritées de mes blessures, de mon éducation ou de mes échecs passés. Donne-moi une mentalité de roi, de reine, un esprit renouvelé. Fais-moi sortir de la peur du rejet, du regard des autres, du manque de confiance. Élargis ma vision, Seigneur, élargis mon territoire, élargis ma capacité à rêver, à croire, à espérer. Donne-moi des idées qui bousculent les normes. Donne-moi des stratégies que personne ne m'a apprises. Donne-moi des ressources inattendues. Envoie des personnes clés sur ma route, des mentors, des collaborateurs, des partenaires divinement connectés. Seigneur, bénis l'œuvre de mes mains, que mes efforts produisent du fruit, que mes initiatives portent du sens, que mes projets soient solides, durables et alignés à ton plan. Fais de moi un témoignage vivant de ta fidélité, qu'on regarde ma vie et qu'on voit ce que ta grâce peut faire. Qu'on entende mon histoire et qu'on dise « Ce n'est pas possible que cela vienne d'un simple humain. Dieu était avec lui. » Utilise-moi, Seigneur, comme un canal de grandeur, pas seulement pour moi, mais pour bénir ma génération. Fais de moi un bâtisseur, un influenceur, ceux de ton royaume. Donne-moi les moyens de faire le bien.
Donne-moi l'autorité de redonner espoir à ceux qui n'y croient plus. Donne-moi le cœur de rester humble au sommet. Seigneur, Dieu de paix, Dieu de tendresse, Dieu de silence profond, je viens à toi aujourd'hui avec un cœur fatigué, un cœur agité par le tumulte du monde, un cœur qui cherche désespérément un refuge, un abri dans tes bras. Les tempêtes extérieures m'épuisent, Seigneur, mais ce sont surtout les tempêtes intérieures qui me brisent. Ces pensées qui tournoient sans fin, ces inquiétudes qui me serrent la poitrine, ces blessures anciennes qui réapparaissent au moindre choc, ces mots que j'ai entendus et qui résonnent encore comme des flèches invisibles. Je t'en supplie, Seigneur, viens apporter ta paix, pas une paix temporaire, pas un apaisement fragile, mais ta paix, celle que tu as promise dans ta parole, celle que nul ne peut enlever, même au cœur des pires épreuves. Tu as dit, je vous laisse la paix, je vous donne ma paix, je ne vous donne pas comme le monde donne. Et aujourd'hui, j'ai besoin de cette paix, Seigneur, j'ai soif de cette paix. Viens dans mes pensées, Seigneur, fais taire le vacarme, fais taire le jugement, l'accusation, l'anxiété, remplace chaque peur par une promesse, remplace chaque doute par un regard plein de miséricorde, remplace chaque tension par un soupir de liberté. Je te donne mes angoisses, celles que je porte depuis l'enfance, celles que je n'ose pas toujours nommer, celles que je cache derrière mes sourires. Je te donne mes colères rentrées, mes frustrations silencieuses, mes regrets trop lourds à porter. Je te donne mes insomnies, mes nuits agitées, mes journées remplies, mes vides de sens. Prends tout, Seigneur, prends tout, et mets ta paix là où tout vacille. Apprends-moi à respirer dans ta présence. Apprends-moi à m'arrêter et à te contempler. Apprends-moi à marcher lentement avec toi, sans courir, sans prouver, sans m'agiter, mais simplement en étant là, avec toi, dans ton souffle, dans ton silence plein de vie. Je t'en supplie, Seigneur, donne la paix à mon cœur blessé, à mon corps fatigué, à mon âme dispersée. Donne la paix à ma maison, à mes relations tendues, à mes souvenirs douloureux, à mes projets incertains. Fais descendre ton calme comme une rosée sur ma vie. Viens aussi, Seigneur, dans les zones de guerre de ce monde. Viens dans les familles déchirées, dans les cœurs brisés, dans les hôpitaux, dans les prisons, dans les rues abandonnées, dans les silences des veuves et des orphelins. Viens apporter ta paix là où plus personne n'y croit. Viens comme une lumière douce qui traverse les larmes. Viens comme un murmure dans le vacarme de la souffrance. Et s'il y a des blessures en moi que je n'ai jamais laissées cicatriser, Seigneur, touche-les doucement. Pose ta main sur mes cicatrices. Ne les efface pas si elles doivent témoigner de ta grâce, mais fais qu'elles ne me fassent plus souffrir. Je te confie aussi les personnes qui m'ont blessé. Je ne veux plus leur laisser le pouvoir de troubler ma paix. Aide-moi à pardonner, même quand c'est difficile. Aide-moi à lâcher prise. Aide-moi à faire la paix avec mon passé, pour enfin vivre en paix dans mon présent. Éternel, mon Dieu, je viens à toi aujourd'hui, à genoux dans mon cœur, avec tout ce que je suis, tout ce que je porte, tout ce que je ne sais même plus comment exprimer. Je viens dans le silence, dans le tremblement, avec cette prière qui monte de l'âme comme un cri. Viens me visiter, Seigneur, je t'en supplie. Je ne veux pas seulement t'entendre dans les prédications. Je ne veux pas seulement te lire dans les Écritures. Je ne veux pas seulement te connaître de nom. Je veux te vivre, je veux te rencontrer, je veux te sentir. Mon cœur te cherche, Seigneur, dans une détresse que les mots ne savent pas traduire. Les nuits sont longues, les jours parfois vides, et l'attente m'a fatigué, usé, vidé. Mais je sais que tu n'es pas un Dieu lointain. Tu es celui qui s'approche de ceux qui t'appellent d'un cœur sincère. Alors, écoute-moi, Père. Entends mon gémissement intérieur. Viens visiter mes profondeurs, là où même moi je n'ose pas descendre. Viens mettre ta lumière dans mes coins sombres. Viens poser ta main là où je me suis habitué à souffrir en silence. Viens déposer ton souffle là où je ne sens plus rien. Viens parler là où j'ai perdu le langage de la foi. Seigneur, je t'en supplie, viens dans ma chambre, dans ma solitude. Viens dans mon esprit fatigué, dans mes pensées tourmentées.
Viens dans mon histoire, même celle que j'ai tenté d'oublier. Viens dans mon présent, dans mon futur, dans mes déceptions, dans mes doutes. Je ne veux pas t'inviter par obligation religieuse. Je te supplie comme un enfant affamé, comme quelqu'un qui a soif d'un vrai Dieu. Pas d'un concept, pas d'une idée, mais d'une présence vivante et transformatrice. Descends, Seigneur, descends dans mon quotidien. Visite ma maison, mon foyer, ma famille. Entre dans mes habitudes, dans mes décisions, dans mes échecs. Renverse ce qui n'est pas de toi. Redresse ce qui est tordu. Ranime ce qui est en train de mourir. Seigneur, touche-moi comme tu as touché les lépreux. Parle-moi comme tu as parlé à Samuel dans la nuit. Relève-moi comme tu as relevé la fille de Jaïr. Je t'en prie, n'attends plus, viens maintenant. Car sans toi, je me perds. Sans toi, je me vide. Sans toi, je ne suis rien. Je ne veux pas vivre une vie chrétienne sans ta gloire. Je ne veux pas marcher sans ta direction. Je ne veux pas avancer dans mes projets si tu n'es pas avec moi. Je ne veux pas me battre sans ta force. Je ne veux pas briller sans ta lumière. Seigneur, viens me visiter avec ta paix. Car en moi, les tempêtes grondent. Viens avec ton feu, car je suis tiède. Viens avec ta vérité, car je me suis perdu dans des compromis. Viens avec ton amour, car mon cœur est sec, blessé, durci. Je t'ouvre tout, même ce que j'ai fermé aux autres, même ce que j'ai caché derrière mes sourires, mes responsabilités, mais ça va. Entre, Seigneur, entre dans ma fatigue, entre dans mon désert, entre dans mon cœur brisé et fais ce que toi seul peux faire, me restaurer, me relever, me transformer, me remplir. Je t'en supplie, Seigneur, ne passe pas à côté de moi, ne me laisse pas dans cet état, ne tarde pas à venir. Je suis là, à genoux dans mon âme, les mains levées dans l'invisible, et j'attends ta visitation comme on attend l'aurore après une nuit de larmes. Père éternel, toi qui sièges dans les cieux et veilles avec amour sur tes enfants, je m'approche de toi aujourd'hui avec un cœur tremblant, mais rempli de foi. Car je sais que tu es mon refuge, ma forteresse, mon abri sûr dans les jours de tourmente. Tu es le Dieu qui ne dort ni ne sommeille. Tu es celui qui entoure les siens comme une muraille de feu. Seigneur, je te supplie, couvre-moi de ton ombre. Cache-moi sous tes ailes comme une mère protège ses petits. Car les flèches ne cessent de voler, les pièges sont nombreux, les ennemis invisibles rôdent dans l'ombre, et parfois même ceux que j'aime me blessent sans le savoir. Mais toi, Seigneur, tu es ma lumière dans la nuit. Tu es le Dieu qui combat pour moi-même quand je ne vois pas le combat. Je te remets ma maison, Seigneur. Je te remets chaque mur, chaque porte, chaque pièce. Qu'aucun esprit de destruction, de querelle, de malédiction ne s'y installe. Chasse les ténèbres, les pensées lourdes, les murmures de peur, et fais de mon foyer un lieu de paix, un sanctuaire de ta présence. Seigneur, entoure ma famille de ton bouclier, protège ceux que j'aime, même ceux que je n'arrive pas toujours à comprendre. Garde leurs allées et venues, préserve-les des accidents, des mauvaises décisions, des mauvaises fréquentations, des maladies, des découragements. Établis ta main sur eux, sois le guide invisible de leurs pas. Mon Dieu, je te remets mes pensées. Protège-moi de la confusion, du découragement, du doute qui s'infiltre lentement. Protège mon esprit des attaques de l'ennemi, des voix intérieures qui me condamnent, des souvenirs qui me font mal. Place ton casque de salut sur ma tête. Rappelle-moi qui je suis en toi, aimé, choisi, racheté, protégé. Je te remets aussi mes nuits, Seigneur. Car la nuit est souvent le moment où l'angoisse frappe, où les pensées prennent le dessus, où les cauchemars veulent troubler ma paix. Je t'invoque comme le Dieu de mes sommeils. Viens te tenir à la porte de ma chambre. Place tes anges autour de mon lit. Laisse ton souffle chasser toute peur, tout esprit de mort, toute oppression. Seigneur, élève une muraille autour de ma vie, une muraille que ni la sorcellerie, ni les malédictions, ni les trahisons ne pourront franchir. Brise les plans secrets de ceux qui me veulent du mal. Expose les intentions cachées. Déjoue les pièges montés dans l'ombre. Détruis les paroles négatives prononcées contre moi et annule les malédictions héritées des générations passées.
Je te demande aussi, Seigneur, de me rendre sensible à ta voix, afin de reconnaître les dangers avant qu'ils ne se manifestent. Éveille mon discernement, renforce mon intuition spirituelle. Montre-moi où aller et où ne pas poser les pieds. Enlève de mon chemin les apparences trompeuses, les opportunités empoisonnées, les alliances dangereuses. Seigneur, en toi je me cache, pas dans mes forces, pas dans mes stratégies, pas dans mes ressources, car je sais que même au sommet de la montagne, sans toi, je suis vulnérable. Mais même dans la vallée la plus obscure, si tu es avec moi, je suis en sécurité. Entoure-moi, Seigneur, comme tu as entouré Jérusalem. Envoie tes anges puissants pour veiller sur mes jours, sur mes décisions, sur mon avenir. Protège mes rêves, mes projets, mes ambitions, qu'aucune voix ne puisse me détourner de ton plan. Garde mon cœur pur, garde ma foi forte, garde mon âme ferme dans la tempête. Seigneur mon Dieu, Père de toute miséricorde, source intarissable de grâce, je viens devant toi aujourd'hui, le cœur nu, les mains tremblantes, mais remplies d'une soif profonde, une soif de toi, une soif de plus, une soif de percer dans ma vie intérieure. Seigneur, j'ai connu des moments où tout semblait figé, où malgré mes prières, mes jeûnes, mes larmes, je restais au même point, les mêmes luttes, les mêmes péchés cachés, les mêmes peurs, les mêmes voix intérieures qui me disent « Tu n'y arriveras pas, tu n'es pas assez, tu n'es pas digne ». Mais aujourd'hui, Père, je viens implorer ta grâce. Non pas une grâce passagère, mais une grâce qui renverse les chaînes, qui ouvre les prisons intérieures, qui secoue les murs invisibles, et qui me fait passer de l'état de survie à l'état de victoire. Je t'en supplie, Seigneur, interviens dans mon esprit. Visite mes pensées, mes réflexes, mes automatismes, et pose ta main là où je suis encore esclave. Esclave de mon passé, esclave du regard des autres, esclave de mes doutes, esclave de mon propre jugement contre moi-même. J'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta lumière, pas celle qui éclaire seulement l'extérieur, mais celle qui pénètre le cœur, celle qui révèle le vrai moi, celle qui me libère non seulement de mes ennemis, mais surtout de moi-même. Seigneur, je crie à toi, fais tomber ce voile qui m'empêche de te voir pleinement. Fais tomber les écailles qui m'empêchent de lire ta parole avec feu. Fais tomber les murs de routine, de tiédeur, d'habitude. Je ne veux plus vivre une foi limitée à l'apparence. Je veux te connaître profondément, te suivre passionnément, te servir avec feu, t'aimer avec abandon. Je t'en supplie, donne-moi une percée spirituelle, un avant et un après. Fais de cette prière un tournant. Fais de cette nuit, de cette journée, un moment de visitation. Je ne veux plus rester au seuil du sanctuaire. Je veux entrer dans ta présence, me tenir face à face avec toi, sentir ton souffle, entendre ton murmure, marcher par ton esprit, vivre selon ta vérité. Seigneur, j'en ai assez de me contenter de miettes spirituelles, assez de me nourrir de souvenirs anciens de ta gloire, assez de me rappeler des moments forts sans les vivre encore. Je veux plus de ta présence, plus de ta voix, plus de ta puissance en moi. Et je te demande cette grâce, non pour m'élever au-dessus des autres, mais pour mieux aimer, mieux pardonner, mieux servir, mieux marcher avec toi. Donne-moi une foi qui dérange les ténèbres, une paix qui dépasse tout entendement, une force douce mais inébranlable, et une passion pour toi que rien ne pourra jamais éteindre. Je t'ouvre mon cœur entier sans réserve, et je te dis, fais ce que tu veux. Brise, taille, façonne, nettoie, brûle s'il le faut. Mais fais-moi ressembler à Jésus. Fais-moi porteur de ta lumière. Fais-moi messager de ta grâce. Fais-moi marcheur de feu, pèlerin de l'éternité, habité par toi, rempli de toi, conduit par toi. Alléluia, gloire à Dieu. Si tu as prié cette prière avec foi, alors crois-le. Ta foi est en train d'être renouvelée. Dieu ne t'a pas oublié. Il est en train de bâtir en toi une force spirituelle qui résiste aux tempêtes, une confiance qui ne dépend plus des circonstances. Écris Amen en commentaire si tu choisis aujourd'hui de marcher dans la foi et non dans la peur. Et partage avec nous, si tu le veux,
le domaine de ta vie où tu demandes à Dieu de fortifier ta foi. Ton témoignage peut réveiller la foi de quelqu'un d'autre. Je t'encourage de tout cœur à partager cette prière à au moins 7 personnes. Tu ne sais pas qui dans ton entourage est au bord de l'abandon, au seuil de la lassitude. Ta prière partagée peut raviver une flamme, sauver un cœur, relever un frère ou une sœur. Et si ce n'est pas encore fait, abonne-toi à la chaîne Foi Vivante et active la cloche de notification. Chaque matin, une nouvelle prière t'attend pour fortifier ton âme, renouveler ton espérance et t'équiper pour ta journée. Rappelle-toi, la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. Ne laisse rien ni personne voler ta confiance. Ton Dieu est vivant, fidèle, et il accomplira ce qu'il a promis. À très bientôt pour une nouvelle prière. Reste fort, reste en paix, et surtout reste dans la foi vivante.